Dol, sa tanan sa akong di panakang nga lubi dol. Kini radyo ako nabangka nga grabe bunga dol, man tag-asog bulig dol. Tanaw dol oh. Grabe ka tag-asog bulig dol. Mo ni nindot sa milyahon dol. Ang brat dol. Grabe nga lubi ni dol. Ay, ito. Ah! Ito naman idol. Magbuot na dol. Gagbong oy. Paldo dol. Gahit ikuan dol. Palwa dol. Ah, di po iya pilaga dol oh. Ah dol. Puting baga ah. Dapat yung dilo, kabulig dol. Ah. Ganda dol. Ah. Ah, di maganda mo laro. Wah. Kapit unsar man idol. Dahil isa dol. Buhi dol, pero makuha si upat ka bulig dol. Uyog manggod siya dol eh. Kambraso no eh. Dahil dol, kaya nagpagbutayan dol. Oh, kaya abison. Sa nag-request na dol nga laya na pud akong buntan dol, nara dol oh. Laya na pud ni sa dol, tanawan niyo dol. Kung saan ko di pagbunot dol oh. Way tinigbasan ra dol ha, tanawan niyo dol. Way kuan dol, way tinigbasan dol. Tanawan niyo ni dol. Kung saan ko di pagbunot dol. Makaya ko ni bunot dol, laya man jud ni dol, di man ni buhi. Awa dol. Ah! Gahi kay dol. Awa niya dol ha. Gahi na yung kinagay, laya dol. Ara na dol. Laya na yung kinagay dol. Oh. Buntan na gyapon dol.